Morigereria abaibori naboigo eamate ibanchokanaina esukuru y'oboroso ya Tambachi ime y'ebunge gose eward ya Kegogi ekaunti ya Kisii. Rituko riaro nigo banyaka bakorokia omogoko obo magega y'aborokigwa goetana chimisato abakuru chiamate chiokonyora gwa inse konyora ogosirwa korwa ase omwanasiasa omaikete buna wakili Joshua Makori Nyarenchi buna agotuma emorikito Daniel Ontiri. Chingaki echiga aborokigwa bagendererete kweroberia ase amatemwa y'ogokora omwaka. Babwatani ao ao nigo boigo bagendererete gwesokia ase okoenekia buna basirirwe ase chinchera chionsi kobakonya gokoria buya ase amatemwa ayio. Oyo bwango iga Joshua Makori Nyarenchi korwa ase ense ya Canada. Omoiborwa gonyabworoba ime y'ewodi ya Sinsi oyoira rituko riaye ase okoboyia aborokigwa baiga chiuniform na kobaa biria bionsi biganeire ase ogokora amasomo abo. Egetambokero ateba are nobomaene kerache gokonya gosira chisemi. Igo rero narete chiuniform iga buna nkoira ase chisukuru chinde, esababu nakorera ebonkeria ng'a nigo ng'anchete amasomo naende nigo ng'anchete gosira abana. Igo nagokire sana ase okorora rero ng'a abana aba baito barabire. Nanyore ribaga ri'okoumera nabarimu, na abaibori, na abanto b'ekenyoro eke, naende esukuru ya Tambacha nesukuru engiya ekero egokoria amatemo buya sana, abana babo bagokora omokia. Igo nainche rende ase eng'encho korwa ase efoundation, nainche nabo narengereria ng'a tiga nche mbasire, mbabeke omoyo, mbatebie ng'a amasomo aya naragerete ache gachenchia obogima bwane, buna bono inche nde omowakiri, ase eng'encho y'amasomo na abarimu abaya, naki agerete nainche obogima bwane bogachenchia. Gokwana chingaki echio boigo nigo amenta buna ekerenga kiaye ekenene nokoeneke buna ebirengo bi'amasomo biakinigwe. Ase Kitutu Church North egetambokero abaibori b'esukuru eyio bagokera. Ng'ende tokore eprogramu y'esukuru chinde, igo naende tinkonyara korosa mpaka ekero nanyorire ng'a nainche abana aba nabasirire, naende nasirire ebinyoro ase nkorwa. Imore nomogoko? Iga rende oyo nomogoko omonene, ekero tokonyora omwakiri oito Nyarenchi aikire ase esukuru yaito, obekeire abana baito chiyuni naki mogoteba? Tiga tiga Omonene amosesenie, naende omwakiri oito gokogenda, Nyasae akorende baka omwaka onde. Igo tokomosabera Nyasae amosesenie gekoera tai bonsi bagokonya, amaabera aya abwate agenderere, akonye abana baito basome. Magega yaye Nyarenchi ne etimu yaye ase omoroberio bw'ogoika ang'e chiamate ao ao chiria chire namakong'u ao ao. Nigo eikire na ase ebirero ime ya Gesieka ase ewodi ya Marani, ime y'ekaunti ya Kisii na ase enkwana aye ororekana komochia oborai bwa bono ase ebunge eyio osingerera koboria abamenyi b'ensemo eyio baikeranirigwe amagenderero. Obogambi obo, omanyete sometimes ebinto mbire ekero omonto ogocha Kwaegwa egento bosa otakoreti kende, tari bo? Tori konyara koria nonya keria kwaegwa. Buna bono omogambi tobwate ng'ina one achete agateba ng'a yaya omong'ina ngotama are. Bono rende toroche ng'a still mpaka bono binto mbiana gochencha. So ngotaka ng'a ekero kwaeirwe egento naye koirana gwakonya abanto bamino. Nkorobota rigetaseni kia Getembe korega ase ekaunti ya Kisii riterene ngorokwa Daniel Ontiri.